Ani birthday tini khaimani, celebrate khaimani. Today is the birthday boy. This is my staff. And this cake. Tasty. आप खाएंगे? थोड़ा पानी आया। Masali ata noro. Hambai akon jotono. Ani birthday. Khalaikha one. Khaikha birthday. Bono nogo khai je cherai phuru ma khaimani. Ma khaiya kho tabukbo. Omoni bagwi belai ni bwkha duduk nango. Bono khainai salsa nogo kaham khai. Ke bye.